رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Веза сийлахьчу АллахӀ Дала къобал дойла вай рузба, Дала шен дуьхьа дойла, Дала шен къинхетам бойла вайх. Иштта вай зударий, зуда, майра, царна юккъехь уьш дӀасакъастар бахьанаш, доьзалш галбовлар бахьанаш дуьйцуш хьадогӀуш, вай масех бахьана хьахийра. И хӀун дара? Юха карладоккхуш, хьалхарниг التفريط في طاعة الله дара. Далла муьтӀахьларгахь ледара хилар дара. Стаг верг, зуда ерг чохь дин дац лелош, Делан шарӀ дац лелош, Делан ахкамаш лардеш дац, хьарам дерг, хьанал дерг къастош дац, я динца бала бац, я стаг дин тӀе вирзина вац, я динца Дала хӀун боху шега, Дала шен хӀун магийна, ца магийна тергал деш вац, иза шена луъург деш ву. Иштта зуда а дин агӀонкахь ледара ю. ТӀаккха вай хьалха ма-аллара, Дела оьгӀазвахана керта ю иза, тӀаккха оцу чохь ирс хуьлийла а дац, аьтту хуьлийла а дац, беркаташ хуьлийла а дац. ШолгӀаниг урдонаш, зуда ялочу хенахь зуда ялош волчунна ницкъ беш хила долуш долу хӀумнаш тӀедахкар. Иштта иза юхадахкийта мегар ду, иза хьайогӀуш хила йолуш йолу, иза несанна а, накха совнах долуш долу хӀумнаш тӀедахкар. Иза агӀо бу. И совнах долуш долу хӀумнаш леладар, иза оцу захалан беркат дӀадалар ду. Вай чӀогӀа дукха далош ду иза. ЮгӀу-югӀу чӀагӀонаш йо вай, хӀетте зударш эшадо вай хӀоразза. Зударш шайн луъург до тӀаккха. Вай цхьа жимма сема хила деза. Хьаялош хуьлийла ахь, дӀайогӀуьйтуш хила ахь. ШарӀехь ца мегаш дерг, шарӀехь ца магийнарг, шарӀехь хьахийна доцург Ӏаддита деза. Хьенехана и ян еза, вукхунна важа ян еза, ца еза. Шуна подаркаш эцна ян езаш иза а яц. Шуна захало дезаш делахь, шуьга йоӀ йоуьйтуш хилча кхачо ю. Цуьнан доллу хьакъ шарӀо билгалдина хьакъ дӀаделчхьана даьлла. ТӀаккха и совгӀаташ хьалха вай дуккха хьехийна, хӀинца цхьа жимма ларт а даьккхина вай, амма гӀовгӀа езаш ца хилахь, юха хьалхалерча ларт дӀагӀур долуш ду вай. Цундела варийлаш, совнах долуш долу хӀума ма леладелаш шаьш деш долу захалехь беркат шайна дезахь, совнах долуш долу хӀуманаш ма леладе. Дехьа хуьлийла иза, сехьа хуьлийла иза, беда яц. Цунах лаьцна хьадисаш дийцира вай. Цу тӀехь ваьӀ догӀуш, кхоалгӀа бахьана элира вай, и зуда оцу кертахь сом доккхуш хилар. Иза ша цхьа сом сов даккха ма доладеллинехь, ша кхидӀа хӀара майра ца хилчий, ша ларош ю аьлла йолу ойла иблисо цуьнан даг чу тосур ю. И даг чу ма тессинехь, иблисо кхидӀа цуьнан тӀехь шен болх бийр бу. Цундела иза да цхьаболу зударий, и майрой шайн хьакъаш кхочуш ца дой. Эцу доьзалций, цхьана а хӀуманций бала а ца хуьлий, дан хӀумма а ца хуьлий, арабовлуш беш бу, ма ца кхеташ дац вай цунах. Ма бойзу вайна уьш беш. Цхьана а хӀуманна бала боцуш. Къонах, вай къонахой буьйцуш хьадогӀуш ду вай, къонах, иза шен хӀусаме чу рицкъ дохьуш верг къонах ву. И ара а ваьлла, хӀуъа бахьана лелийна а, чу рицкъ да дезаш верг и ву. Шен зуда наха юкъа йийларх, божарша юкъа йийларх, хӀирчу нахана юкъа йийларх ларъеш хила везаш ву къонах. Цундела цо а шен зуда шен кертахь Ӏаддуьйту. Амма ахьа хьайн Дала тӀехӀоттар хьайна делла хила волуш волу стага шен тӀехула Дала шен елла хила йолуш йолу хьалхе цо лар ца йичи, тӀаккха и зуда кхочуш деш ца хилча, чу дохьуш хилчхьана и зуда цхьа а гӀур ма яц, цхьа а Ӏийр ма ю, хаза а хеташ. Дукхах беш, хазахеташ лелаш хир ма бац уьш. Амма и зуда шен сом доккхуша, и дӀалела йолаелча, иблисо цунна тӀехь чӀогӀа болх бо. ТӀаккха и машен тӀе а кху, цуьнга ахча а хуьлу, и хӀокху йоьду, вукхахь йоьду, майрачун мича яхана а ца яхана а ца хаьа. Телефон чу со хӀокхахь ю хьуна олу, хьанна хаьа мичахь ю иза. Цундела хӀуъу дийцало, хӀуъу дало, Вайна хезаш цундела дуккха а галдевлла хӀуманаш ду. Зуда иштта дӀакхоьчуш яц. Цхьаболчара, о, зудчуьнга машен хахкийта мегар дуй, хьарам дуй. Машен хахкар хьарам дац. Ша машен хахкар хьарам дац. Чохь хьо стаг волуш, я и дӀаса а йига чохь кӀант волуша, и зуда машен чу а хиъна, езжай аьлла дӀаяхийтар ду хьарам. И ца мега. Цундела ша шен хӀусамнана а йига еза, ша а йига еза. Цуьнан гӀуллакхе ша а хьажа веза. О, мел долуш долу тӀе а доьгӀна, дайнка кечъелла, зуда машенца араялар. Хьан 20 шо хьалха хаттар дехьа иштта. 20 шо хьалха муха хетар дара шуна? Со жима вац, суна дагадогӀу и хьенан, кху дарца хаьа суна. Кху юьртахь и цхьа зуда, цхьа шестерка хьокхуш яра. Кхин цхьа а кхин галдаьлла ма суна дуьйцуш хезна дац а. Жима волчарна ду, и шестерка яра цуьнан, дӀаса а йоьдура иза юьртахь. Ийцар бен кхин болх бацара вайн, хӀунда аьлча лартӀехь дацара вайн иза. ХӀинца цхьа а проблема яц. Машен майрачо эца а оьцу, яло хьайна, хьайн гӀуллакхе хьокхуш ву. То есть ша Ӏад виччхьанний, ша дон шен мотор дӀалела виччхьанний, шен нагрузка ца йиччхьанний, бен яц эца майрачунна, тӀаккха и зуда яхча еачий. И нийса дац. Ахь йига а еза, ахь яло а еза, ахь чу рицкъ да а деза, ахь ларъян езаш ю хьайн хӀусамнана. Цу тӀехь и тӀалакъ бохуш хила долуш долу дош атта алар. Иза дийцира вай, цунах лаьцна дуккха а дуьйцуш хьадогӀуш ду вай, цкъа а аьлча, шозлагӀа а аьлча, кхузлагӀа аьлча, дан хӀума дац, зуда юха ца кхочу. Цундела оьгӀазвахча хьайна хетта-хеттарг ма ала. Сих ма ло, зуда юьту бохуш хила долуш долу хӀума, и уже боккха бох бу иза. Динна нагахь санна йита-йитина хьо дӀаяхийта гӀерташ валахь, хьайн дахар ша ерриге перестановка еш ву хьо, хуьйцуш ву хьан дахар. Кхин хьо кхечу хьоле волуш ву хьо. Ва хьо баккъала кхечу хьоле вала, хьайн дерриге дахар хийца, дика ойла йиний ахь, дагаваьллий хьо, наха хӀун боху хьаьжжий хьо, дестаг хӀун боху хьаьжжий, огар де цкъа сих ма ло. И багӀа вай. Ас хьо йити, ас хьо йити, ас хьо йити. ТӀаккха кхарна Ӏуьйре массо а тӀе ваьлла тхо. ХӀуъа дан юха кхачахьара ахь со. Цул тӀаьхьа охьадогӀу вай. طلب الزوجة الطلاق. Оцу зудчо шен майрачуьнга ша йита бахар. Иза чӀогӀа галдаьлла хӀума ду. Бусалба динехь чӀогӀа мегаш болх бац иза, тахана дуккха а вай, вайна хьахезаш долу, вайна тӀедогӀуш хила долуш долу а белхашкахь хьагучудуьйлуш, хьагуш дерг ду иза. Зудчо а жимма шен ницкъ ма-хиллинехь со йита-йита чекхдаккхахь. Я меллаша цӀа а йоьдий, цхьаъ тӀаьхьа а кхойкхий, цӀа а йоьдий, со юкъайогӀур яц, вайшинна юкъахь дерг чекхдаккхахь. Пеарш вайн наноша ма къахьегна кхийга. Я эта дайшах накъостий боцуш, дукхахберш къаркъанаш муьйлу, цхьана а хӀуманна накъостий бо, и доьзалш гиба баьккхина, бевдда хьаьвдале. Са ма къахьегна хьийга беарш. Уьш дӀабаханехьара вай хӀун дийр дара те? Уьш хӀинцале зударий санна балахьара вай хӀун дина хир дара те? Ма доьхна хир дара вай. Цхьа жимма доьналла хила деза. Зудчуьнгахь а, цхьа жимма къонахалла хила еза. Сих вала ца веза, жимма собар дан деза. Жимма нагрузка хиллера аьлла, елха а елхий, чӀехьа а чӀехьа дӀа ма гӀо. Са йитахь, са йитахь, са йитахь. Жимма собар де. Курорте йига ма яц. Мо обслуживаешь, персонал йолуш. Хьо чӀогӀа лелор ю хьо, гехь лелор ю хьо. Ара а югур ю хьо бохуш лело йига ма яц, субханаллахӀ. Ай, хьо маре яхана яй. Цхьа жимма собар дан деза со. Жимма шен ницкъ ма-хиллинехь, со йитахь, со йитахь. И дуккха хӀума дац. СубханаллахӀ. Оцу майрачо ламаз ца дичи, илла и майрачо марха ца кхаьбчи дӀаяхьа зуда хир яц хьуна цхьа а. Оцу майрачо цхьа кхидерг лелош дерг, цхьа финансовый, я цхьа кхечу агӀор, цхьа пайда боцуш долу хӀумаш да, эттӀа дӀаяхьа ю хьуна цхьа. Суна цкъа хинам бу, делахь цкъачунна суна хааделла дац, сан майра ламаз деш вац цхьа дӀаяхана зуда суна хааелла яц. Хинам бу уьш. Дин лелош вац аьлла дӀаяхана зуда ца хааелла суна. Дин ца лелийча мега вайна. ТӀе кхоьчна а мега иза. ХӀара дӀахоьцуш хилчхьанний, шайн зудчуьнга, шайн йоӀарчунна луъург дайчхьанний, эца йоӀана мега, цецайчарна мега иза, дин ца лелош, хьехош, цхьа хир дац сан, къан ваьччанахь, тӀеверза вара иза. ХӀун? Налево ваха мегаш ду вайна. ШарӀо боху ца дичхьана. Цундела, нагахь санна и стаг ламаз деш вацахь, де аьлча я де долуш вацахь, марха кхобуш вацахь, тӀаккха гӀо ас стегера дӀа. Им ца хеза вайн. Дин бахьана долуш оьгӀаз яхана дӀайоьдучуьнга ца хуьлу. Дуьне бахьана долуш оьгӀаз яхана дӀаяхана хуьлу кхору. Ма дин ду вайгахь дерг тӀаккха. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь боху, муьлхха зуда шарӀо тергал дина хила долу бахьана доцург, ламаз ца дар, дин ца леладар, уьш а ду. Дуьненан хӀумаш дуй, цхьа кӀеззиг дош долу хӀумаш бахьана долуша, нагахь санна ша шен майрачуьнга йита багӀахь, и йита богӀуш хила йош йолу зудчунна, фа хьарамун Ӏалайха раихьатул джаннати боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманен йогӀуш хила йош йолу хаза хьожа юй, иза хьарам ю цунна. Хьожа кхетар яц цунна ялсаманех боху. Ма иштта атта олуш дац иза. Со йити дӀаяхийта, дог ца догӀу, вайшинна аман цхьаьна ца йогӀу, хӀун а динарг ца хуьлу. Ну, меня не клеит, хӀун а динарг. Дуьйцуш хӀумаш ду, аша зудчо дуьйцуш долу хӀумаш ду шуна, тӀедогӀу. Аллаху акбар. ХӀун ду хаьий шуна? И зудабераш ду, догӀу сериалашка хьежар ду, кхин хӀумма дац. Царна мила веза, цхьа романтик веза царна. Хьан чу вогӀу, хьан чу вогӀу. Цхьа хӀун цхьа дуй, цхьа гонахьа массо а агӀор хьуна круговой хьуна цхьа халгӀа а вуьйш, цхьа ведда хьадда лелаш. Боланашка хӀугуш. ХӀа, романтикаш бац, нету. Маре яханехь, шен маре Ӏайгийста. Цул тӀаьхьа ялхолгӀа бахьана ду хьуна оцу зудчунна, цуьнан хьакъ дӀа ца далар, цуьнан дегӀан хьакъ дӀа ца далар. Иза дукха долчу хьолахь тегабехк хуьлу, хӀунда аьлча иза сакъоьруш лелаш ву, шен кадаьллачу кехула. А зудчун бала а бац тӀаккха. А зудчун хьакъ, дегӀан хьакъ дӀадала дезаш вара иза. ХӀара дӀаваьлла лелаш ву, зудчуьнца бала бац хьуна. Цундела а тӀехула а иштта девнаш дӀадуьйлало. Вукху агӀор нисло цӀа-цӀа. И шен хӀусамден дегӀан хьакъ дӀа ца луш зуда дуьхьал йолу. ТӀаккха а тӀера а и захал галдолу. ВорхӀалгӀа бахьана ду хьуна тадаххул ал-абавайн фи шуъуни аз-завджайн. Да-нана а оцу зудчуьнний, майрачуьнний хӀуманна юкъа гӀертар. Аьлча кхин а сайгара тӀетухур дара аса. Оцу кӀентан да-нана ду хӀокху хьахийнарг. Оцу йоӀан да-нана а оцу юкъа тоха деза. Дукха меттигаш го вайна, оцу йоӀан да-нана а нехан кертахь долчу хӀуманна юкъа гӀерташ. Яхийтиний ахь и нус дӀа? Етташ яций иза? Ара кхуьйсуш яций иза? Цхьа кӀеззиг дош ду, массо а ладийна, ца яӀ и элира, ца яӀ и ваза элира. О, сон, сон, сон бохуш дӀа, цхьа хӀумаш лелош. Юха дӀа, гонахьа боху, цхьа зуда хир боху, и карцах доккхуш, карцах доккхуш, и гал дӀа. И шен меттехь ца дуьллуш. Амма дац, хуьлуш хуьлу. ТӀаккха хьа олу, да олу, марна жима дов до. Эй, собар де, собаре хуьлу олуш верг карор вац хьуна царна. ТӀе тух тосуш верг карор ву-кх. Галдаккха ма деза, дийца ма деза. Вайн дийца ма деза. Вай машар ца беза вайн. ТӀаккха и дегӀан агӀор, сий агӀор, и ши адам даха дитайша. Церан барт хуьллуг дан хьовсайша хӀума дай. Боху вайга, шина агӀо болуш болу дай-нене, эца юкъа ца гӀерта, царна юкъа питанаш ца деш. Цхьаболла марнано эр ду-кх царах, шайн доьзал эца ялийна зудчун ревновать деш хуьлу. Дукха дайна шуна шу, со сецца ма довллашни, долуш дерг ду шуна. И шен хӀусамненца араваьлча а ца мега, и шен хӀусамненца шен чу ван неӀ дӀакъевлча а ца мега. Шуна катта, и хӀунда ялийна ю? Оцу муха гӀерта, оцу галъяьлла муха хуьлу вай? Цундела галделла хӀумаш ду. Ша дерриге бахьана хӀун ду те аьлча, дагӀа дан догӀу вайга дин дацар ду. Вайна хӀара ислам ца довзар ду, кхин ма дац. Вай Делах ца кхерар ду, кхин хӀумма дац. Багахь бусулба нах ду вай, хӀора ша-ша ваьккхина, ша-ша уггар чӀогӀа. Амма шена цхьа жимма цатам ма хилла, собар дац вайгахь, пекъарш ду. Цхьа мисканаш ду вай. Жимма собаре хила веза, я охьа даьллачу хӀуманна хьаллаца ца веза. АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, собар лойла вайна. Цундела захалш ду вай галдуьйлуш. Захалш ду чӀогӀа галдуьйлуш. ИссолгӀа бахьана ду хьуна: فقد الرجل أهم ما يملك القوامة. Оцу майрачо цуьнан Дала цуьнан кара делла хила долуш долу, уггар коьрта долуш долу, къаввама бохуш хила долуш долу, куьйгалла, Ӏуьналла, хьалхе, тӀехуле бохуш хила долуш долу хӀума, цо цуьнан дола ца дар. Иштта Дала шега елла хила йолуш йолу и бакъо цо лар ца яр ду. И къаввама ца хуьлу, тахана ца хуьлу, кхана ца хуьлу, цкъа ца хуьлу. ТӀаккха зуда йолуш стеган амале йоьрзий. ТӀаккха мах буьйцург и хуьлу, массо хӀума дийриг и хуьлу, белхало валорг и хуьлу, мах къовсуш берг и хуьлу, дов доккхуш ерг и хуьлу, леташ ерг и хуьлу. ТӀаккха хуьлу, санна хуьлу майра тӀаккха. Дуьйдуш иза бӀаьстенехь долу иза. Къаввама хьоьга делла Дала, къона хьоьга хила баха, тӀехӀотта баха хьоьга. Хьо ву цигахь массо а матта, хьо лата везахь, хьо декъе даа деза, дӀахӀоьттина хила везаш верг хьо. Зуда яц. Цундела и къаввама бохуш хила долуш долу хӀума, ахьа цуьнан дола ца дичи, и къаввамал дӀахьа а доьди, и цхьа зудчуьнга дӀадоьду тӀаккха. ИтталгӀа бахьана ду хьуна: فقد الصالحات القانتات الحافظات لدين الله. Делах кхоьруш, Делан дозанаш лардеш, баккъала а хӀара дин деза а дезаш, баккъала а хӀара дин дош хеташ, баккъала а Делах кхоьруш хила болуш болу зударий ца хилар ду. Цхьа агӀо хьабалийна, шолгӀа агӀо боццахь тергал бан безаш. Иштта болу къонахой ца хилар ду. Иштта болу къонахой ца хилар ду, иштта болуш болу, шайгахь дин долуш хила болуш болу зударий ца хилар ду, цундела тӀаккха и тӀалакъаш воьгу вайна. ЦхьайтталгӀа бахьана ду хьуна: المعاصي الضخمة التي تعج بها البيوت في هذه الأيام. ХӀокху вай деношкахь оцу хӀусамаш чохь долу даккхий Ӏесаллаш, Дела реза воцу белхаш дукха хилар хӀусамаш чохь. Къаьсттина тахана йолуш йолу интернет бахьана долуша, оцу берашкахь хӀоранге кар-карахь телефон хир ю хьуна. ТӀаккха дога цхьаъ дӀалечкъина цхьа хӀума кегош ву хьуна, дога дӀалечкъина цхьаъ махь тоьхча цхьана а меттехь цхьа а доьзал вац хьуна. ДӀо хи а Ӏаш хила волуш доьзал волчунна кхоззал гӀуза махь тоьхча халла иштта метта вогӀу иза, ша берриш а дон цхьана. Интернет цхьа хӀуманна чу а бахана, хьовш бу уьш, хьехамашка ладугӀуш бу уьш, аьлча, ва Дела вазлура бац-кх. Вайна хаа ма хаьа. Дера бац. Нана йистах яьлла сериалаш кхош хир ю хьуна, да цхьанхьа вахана налево лелаш хир ву хьуна, и доьзал долу хӀуманна цаьрх ведда лелаш хир ву хьуна, я цхьа ведда. Доьзал саца маьӀ-маьӀне а бевлла, цхьацца шайн сайташ хьайиллина, галдаьлла-даьлла кегош Ӏаш бу. Цундела, тӀаккха и доьзал юкъара беркат дӀадолу, Делан къинхетам дӀаболу, Делан Ӏуьналла дӀадолу эцу хӀусамий чуьра, эцу хӀусамий чуьра малайкаш тӀехь арадовлу. Муха хезна? ТӀаьххьара малайкаш арадевлла хьан хӀусамий чуьра, муьлш боху хьуна тӀаккха? Джиннаш хьадоху. ХӀара ю вай керт. ХӀатта музыка хӀокхахь ю, хӀатта эшарш хӀокхахь ю, хӀатта кинош хӀокхахь, ай, дадал хар, хӀара дукха вай дун дахар волий. Хьайца гонахьа мел долу джинаш хьо волчу хьадогӀу. ТӀаккха джине хьу кхеттий, тӀаккха хӀун яздинарг хиллий, тӀаккха паникаш евллий, атака ей, атака ю дера. Чу баьккхина чохь джинаш хилча. Къуръан ладогӀа вайна ца лаьа, азкараш деша вайна ца лаьа. Доьхна хьелаш ду. الجهل بالدين عموما وبأحكام الطلاق خصوصا. Цундела шийтталгӀа бахьана, и дерриге бахьана шу лоцу цо. Дин ца довзар, къаьсттина зуда йитар, ялаяр долуш долу ахькамаш ца довзар бахьана долуша и доьзалш дӀасакъаьстина. Иштта цхьадолу бахьана шу Ӏеламчу наха уггар коьрта наха юкъахь долуш долу бахьанаш билгалдина вайна. Само ян еза, Ӏамо деза, еша, Дала дуьххьара Жабраил-малико уммате вахьйу дохьуш даийтинчу хенахь, вайн элчаниг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо аьлларг дуьххьале дош билгӀург ду Жабраил-малика. Икъраъ ду-кх, еша. Йоьшуш верг вуй, иза даиманна ву шуна сийлахь. ХӀуъа ешна, цхьа книга йоьшуш хуьлийла иза, жайна йоьшуш хуьлийла иза, йоьшуш волу стаг вуй, иза хьекъал долуш ву шуна, и цо ойла а йийр ю шуна, и сихлур вац шуна, цуьнгахь кхетам хир бу шуна, хӀунда аьлча йоьшуш ву иза. Кхуьуш ву иза даиманна. Йоьшуш волу стаг даиманна цуьнан хьекъал кхуьуш ду. ЛадоьгӀуш волу стаг вуй, хӀинца вайга ладоьгӀу, телефонаш ладоьгӀуш ду. Иза цуьнан хьекъал оьшуш ду даиманна. Бакъо и бер ву кхо, цуьнга шен цхьа хьекъал дац. Шен хьекъале ойла яйта, цо хӀумма, аса нахаца цуьнга хӀумма дойуш дац. Кхинаш бу цуьнан метта ойла еш берш. Цундела хьо ладоьгӀуш верг хила везаш вац, хьо йоьшуш верг, Ӏамош верг хила везаш ву. АллахӀа тавфикъ лойла вайна массо а дикачуьнга. КхидӀа вахьа догӀуша, зудчунний, майрачунний дов даьллачу хенахьа, цара хӀун дан деза хьуна аьлчи, и дӀа ца тоьттуш и хӀума, иза юьххьехьа хилларг хӀун ду, тен иза хьан ду а хьаьжна, оцу зудчо а, майрачо а, я оцу кертахь цхьа кхетам болу стаг валахь, и шиъ тӀе а гулдина, охьа а хаийна, хилларг хӀун ду а хьаьжна, хаза кхета а дина, кхидӀа гена мел долу а, царна юккъехь долуш долу хӀуманна йоккха хийро алсам йолу. Иблисо кхин дукха болх бо цигахь. О, дукха нах ма бу цунна гӀо деш. ТӀаккха дехьа а бу, сехьа а хуьлу, тӀаккха иза кхин гена долий, галдолий, цундела юьххьехьа сихонца и хӀума дӀа а нисдина, цу юкъахь маслахь дина, тада хьажа веза, уггаре хьалха хьажа дезарг мила ду, и зуда, майра ду. ДӀа а ца тоьттуш, хӀума Дала хилларг хӀун ду те вайшинна? Вайшиъ чӀогӀа вовшах реза хилла цхьаьна кхеттара вайшиъ. Иза цхьа пайда бац хӀуманна тӀе ма дӀасадовлуш ду вайша, ма гена довлуш ду вайша юккъехь. Я доьзал бахь, муххале хӀара доьзал ма бу вайшинна бӀаьрхьа вуьйш Ӏаш. Хабар делахь цхьа тхан, вайшинна хӀун дийр дара те? Хаза охьа а хиъна, и проблема йийцича, оцу шина адамо вовшех йийцича бен дӀайолуш яц и проблема. Хабар дийца деза, вистхила веза. Цундела хьекъал долуш болчу наха хӀун боху хьуна аьлчи, и зуда, ахь цуьнга ладогӀалц и зуда соцур йолуш яц боху. ЦӀа охьа а хиъна цуьнга ладогӀа дезаш ду-кх ахь. Ткъа охьа а хиъна, ванах, хьо зудчо баха хӀун боху те аьлла, цкъа цуьнга ладогӀа деза. Цуьнга кӀордалла ла а доьгӀна, тӀаккха хьайна хетарг а олуш а хӀума дан дезаш ду. АллахӀ Дала вай доьзалш барт цхьаъ бойла, сийлахьволчу АллахӀ Дала беркате бойла уьш. Цул тӀаьхьа шарӀо охьадехкина цхьацца некъаш ду, хьалха-хьалхарниг хьалха даккха а дезаш. Хьалха и дан дезахь, цул тӀаьхьа цуьнан гӀуллакх ца хилахь, хьайн хӀусамненца долу хӀуманна. ХӀокху тӀе волу хьо, юха и до ахь. Юха цул тӀаьхьа цунах гӀуллакх ца хилахь, иштта хӀара болх лелабо ахь, цул тӀаьхьа тӀаккха гӀуллакх ца хилахь, аьхка хир хӀинца хьала а вахьа, оцу кхаа хӀуманах гӀуллакх ца хилчи, диъазлугӀа тӀаккха бен дац и зуда йита а йитина дӀасакъастар. Вай хӀун до? Вайн белхаш билгалбер бу вай, тахана хуьлу дац вай. И тӀаьххьара саммай дан хӀума ца хиллачу хенахь долуш долу и тӀалакъ дарий, и хьа а оьций, бертий хьадала до вай. ХӀа, цул хьалха белхаш ма бу. Цул хьалха ахь дан дезаш цхьацца белхаш ду. Цхьацца маслахьаташ ду ахь дан дезаш. Иза уьш, иншааллахӀ, вай билгалдийр ду. ТӀаккха уггаре хьалха дерг хӀун ду хьуна аьлчи, оцу зудчуьнний, майрачуьнний юккъехь хила долуш долу, цхьа долуш долу, цхьа кегий-мерза долуш долу хӀумаш. Хетий? ХӀора адамийн шен амал ю, шен характер ю. ТӀаккха хьуна хьан йолу амал хила еза аьлла дац оцу зудчунна, я оцу зудчунна, оцу майрачунна йолу амал хила еза аьлла дац. Адамаш бес-бесара ма ду. Шен амалшца, шен цӀийца. Цундела и цхьадолу кӀезиг долуш долу хӀумаш, уьш тера долуьйтуш, вовшех тера долуьйтуш хила дезаш ду и зуда, майра, хӀунда аьлча оцу майрачуьнгахь хьуна мел дезарг карор дац оцу зудчунна, я хьуна оцу зудчуьнгахь хьуна мел дезарг карор долуш дац. Цундела пайхамар хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يفرك مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر». Цхьа хӀума зудчуьнгара, цхьана хӀуманна хьо реза ца хиллера алий, цунах хьайх безам баккхий, чам баккхий, цунах дӀакъаста гӀерташ, цунах дӀахийравала ма гӀерталахь, я и дӀахадо, я и галдаккха ма гӀерталахь. Цунах, цуьнгара хьуна цхьа хӀума ца дезарх, ткъа дисина долуш долу хӀуманашна хьо реза хир ма ву, дерриге ма дац хьуна ца дезарг цуьнгахь. Цхьа хӀума ду цуьнгахь ца дезаш хила долуш долу, цхьаъ-шиъ хӀума. Цхьаъ-шиъ хӀума бахьана долуш а, тӀаккха зудчунах дӀа ма къаста боху хьоьга вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела оцун дарба хӀун ду хьуна аьлчи, цхьа долуш долу хӀума тера далийтар, вовшех къинтӀера бовлуш хилар, цхьа мелочный олу вай тахана цхьа. Массо а хӀума лехьош, массо а хӀума лаца гӀерташ, массо а хӀуманна тӀаьхьаваьлла елчи, хьаьнгара даккхало ду гӀалатам. Дела вазло даккхало ду-кх мел дикачуьнгара а, массо а хӀуманна хьо тӀаьхьаваьлла леллачунна. Цундела и схьадолуш долу хӀумаш Ӏаддита деза, хьан киг-мерза долуш долу хӀумаш, уьш ловзош хила везаш вац, къонах муххале а цуьнгахь товш дац иза. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.